Uda cubo lah. Eh, Uda ndak biaso makan roti-roti dagiang badagiang tu, Da. Eh, cubolah dulu. Biaso sudah. Ah, oh. Oh. Biaso se. Nah, jadi ko namonyo, Da, ko Roti John. Tu ko ado Korean toast, ado pizza, samo ado burger. Nah, iko produksi urang awak mah, Da. Roti John ko lah banyak cabangnyo, Da, di seluruh Indonesia, terutama di Sumatera. Nah, kini Roti John ko alah buka kemitraan pulo nyo, Da. Dan lah ado lo beberapa yang join kemitraan ko, Da. Kalau gabung kemitraan, baa caro, Da? Nah, kalau nio join kemitraan, Uda bisa hubungi nomor WA 085383388484. Tambah lah buliah, bungkuih bawa pulang. Mintak tambah. Tapi biaso se. Pulang mintak tambah lo. Nah, bungkuih lo pulang.